Do, Babaji bo swngsinai. Nini bwkha bomo hai ma tongo tini, thansa wnglaiwi, thansa malaiwi, nini aptisongni, nini logerok bai ta. Jotono oro kwthalai khana tini le, bahai ban tongkha nini feeling? Puilano ang sorboprothom joto o je 18 block ni under o, Killa ni under o je Mahaguru Seva Ashram ni twiwi tini chengjakmani twi ang belai kha santi. Ebong boni yagulo joto oro phai manjak phainai ma phani sak chalai, bwsa bwtwini soman, ebong takhuk bukhukni sak chalairokno borokno bo ang tini paiphlaiya belai hambai ma rio. Tang hwnkhe mo hai khe malaimani bagwi. Ebong ang hai ba onanno je mwtai pujinai sadhu, sonas, rishi, maharishi, muni mo hai rok kwbangma dhoroner borok tongo. Borok bo oro je man phaiwi malaiwi pal baksa khlaiwi mai thansa khlaiwi chalaimani obo ani sobseke bishes tongthokmani. Tei kaisa kok, kwbangma je borok rok chini je dhormoni uporo tabukbo nojor siyakho, naisingna rwngyakho. Ang kintu kaisa kokno agi declare rima tongo, ekdino thansa wngnai dhormoni yapri baksa khe tubunani hinwi ang uansukmani tongo. Kintu ang aste aste ani imang nang twrwk twrwk khe tubunani sombobna wngwi phaio. Ang abono se uansugo, tini ang oro achuk phano ang bobisyoto se naisik tongo, thaisingo phano uansugwi tongo. Mo hai khe uansukhe, mo hai khe gura wakha hwnkhe mo hai wngo. Kintu bui jara borok jesphano wngthu, ang tini dhormoni bakhlaiwi ba Christian wng thangkha phano, nwng a nokni borokno, a noknino nokhor thango, ani oknino nokhorwi thango. Tar mane je o chwng chini Tripura rajyo o je sara raja, maharaja twiwi phai tongo sri sitin theke chwng Sanatan Dharma ebong Khotriyo somaj bongsoni hinwi. O bedekni bisingo twijakmani bising se raja, maharaja se chwng Hindu bai sijago, Hindu rup bai ba Khotriyo bongso hinwi sijakmani. O bongso je tabuk kwchar majaro, jokhon agi ang bono paiphlaiya hambai ma rio Santikali ashramni, Santikali je thwinai butharjaknai Santi Tripurano. Bo tong tongkha khe tabuk bo Tripura o, Tripura ha o 19 dophani bisingo kereng kurung tongla khamo. Ang abono paiphlaiya, bono ang muitu mano. 94 theke suru khlaiwi borok omo hai khe chengkha dhormoni bising twiwi yapha khoromnani, khulumnani, bhokti khainani, bojon khainani, bhoktini aradhona khainani, dhyan khainani, sadhna khainani, o jinista rokno bini torof theke no tabuk bo bui mokol pai. Santi Tripura no? Santi Tripura. Amne nuruk kha da abono? Oboisoi ani nok gana se boni mondir tongo. Aphuru bo to ang bo a jaga o no prai no thango. Bo bisi thwikha na? Bo thwimani bisi to at least 1899 rogo, 98 99 rogo mano. Kha khlaio. Ang mani tabuk muitu kwrwi sukta. Karon tang khe ang boni sisyo hinwi wngkujakya. Hwnkhe khe borokno ang mo hai paiphlaiya hambai ma rwo tangwi hwnkhe jehetu chwng dhormono ekota khlaiya. Kintu bosong nosto wngmale chini Tiprasa bosongno nosto wngo do. Chwngno muya hakwtwi chanai, jatir jat chanai, cha borok chai tongnai rok chwngno bosong nosto wngo. Buini bosong le jesphano hwnkhe bosong nosto wngya, dhormono bai thengya. Ma phani sorboprothom dhormo chwng ma phano palon khainani nango. Mata pita sorbopori, mata Ishwar, mata bo porom Parameshwar no. Sudu Debo simik, Debo adi Dev Mahadev simik ya, Mahadev no sei mata pitani rup bo tong tongo. Orgdangingnosor wngwi bobo kaisa je Shiv bai wngkha khobwi je tongo, aro bo bo tongo. Boni yagulo mani uporo bo Kali wngwi bo 108 ta Kali o twi tongo. Boni porborti o Shiv wngwi bo Mahakal wngwi bo, bobo Bawan Bir wngwi Bawan to rup nai tongo. Kintu chwng dhormoni simik se mung jestike phan thangdi, ayangtwi phan thangdi. Tobe ang khe uansugo bo nwng totra mala phano kandi, Christian phano wng thangto ba Musulman phano wng thangto. Ang satisfied tongo, ang kha santi, peace khe tongmani tangwi bo ani nokni no bai thango. Hai phano bo ani niyom riti no jotono narago. Tangwi khe ang bo ano bo manibo. Twi no chwng ekmatro nwng khai twi hino, bo khai pani hino, bo khai jol pani hino, bo khai Ganga jol hino, bo khai pobitro jol hino, thuruksa rok khai. Word simi se phero, bostu ek no. O kahani ni twi no. Tobe tei nokni swngmung ni ono sai ang sanai. Ang je sakai nokni kok lok thangnai. Nokni proshno ni bisingtwi ang uttor rinai swngkha. Abo to, acha. Sudu norok malaina bagwi siming ya? Malaina bagwi siming ya, bini ashram ni udgadon, school ta. Mahaguru Seva Ashram ni udgadon, ebong mondir ni doglam khulukjak mani, tei o seva o chwng mano bini choron no, babuni ma babuni choron no bokhorok duaina bagwi phaio. Tang khe bobo omo hai kheno jotono ashirbad kripa ri tongthu. Manob rupe se ashirbad obodan khai mano. Munui se o sori kwrwi khe tomang chamango nakhlai tongnai phano baklai phai miya. Santani kaham khe kha kwchwrang khe sana nangnai. O sanmungo se chwng derai tongo. Hwnkhe aboni bagwino oro chwng je malai kha pal baksa tini Santi Kalini theke, Chitto bongni porom pujniyo Chitto Maharaj bo phai sokphaijak. Bo bai to ang kwbangma bisi 97, 96, 97 theke ang sini laijak. Chini ashram bo, bongni ashram bo to Santi Kali, Santi Tripura ni sisyo. Bo bongni yagra yaksi, bo bai tei masa Rai hinwi tongo. A time ni theke no ang borokno bo sini tongo, wngwi bo tongo. Karon ani para sthan kinani theke. Hwnkhe bobo oro tini phai manjak o program bo maha, o je Mahaguru Seva Ashram ni bisingtwi oro udgadon khaithani mondir doglam phiyoktini school chwrairokni rwngnok je kurthani oro bo manjakmani bagwi belai belai hambai. Jo ashram je school khulokjakmani oro jo bahai rok khe phwrwngmung mannai chwrairok. Naidi phwrwngmung mannai to bwkha buma buphani thani nirbhor sobse khe ma khaio. Mata pita je jagao je sthano bwsano porina rohoro kha santi khe ma rohornai. Romdi kaisa kaisa aro tongtwi ba ani bwsano hostel o rohorkha, aro tongtwi ni hello, phungo bo hello, sarik bo hello wngkhe bo wngya. Wngya. Phwrwngnai rokni energy komio, power komio. School ba teacher rokni khomta baio. Bini ma tabuk swk jora se bini maya no yakak maya kha bwsa khe maya da kak mano. Hwnkhe sei amo hai rok belai mata pita rokno buma bupha rokno bo ang mo hai rok tang thu hwnwi koio borokno thani bo onurudh ma khaijago. Jate chwrai bo kha santi khe pori tongnani mote lekha pora o kunu dhormo bai bibad bo kwrwi o ha saka o. Kintu tobo phano kaisa kaisa school o dhormo ni twi kwbangma rwgwi tongo. Ang kwbangma jaga o sao bujogo. Ani cherai pori thani bo kwbangma bobo Christian ni medium bono pori o ani chwrai rok. Ani chwrai kusu porima bo, okra porima bo. Hai phano ang borokno joto aroni je twinai wngkorokno jotono sai rwo. Ani kok khwnawi ang saka mo hai rok kuno dhormo no man ta majodi hinwi. Tei